Puede la quietud levarse como el pan, creciendo en la oscuridad hasta romper la corteza de una mañana que nadie esperaba. Puede el chasquido de una corteza ocultar el sigiloso agitarse del juicio, llevado no por espada ni por fuego, sino por una hogaza puesta sobre la mesa, mansa como una oración, y pueden los campos mismos, esas largas lenguas verdes que lamen el sudor de los vivos, probar al fin el sabor de una deuda devuelta. Georgia, 1807. El sol escribió su viejo sermón sobre surcos y espaldas, y los cuervos lo leyeron en voz alta. En algún lugar entre el himno del amanecer y el silbido de las calderas, un voto se alzó como vapor, invisible pero caliente. No tendría trompeta ni grito, solo la gramática paciente de una cocina, y el punto final puesto por una mano callada. Detente aquí, sostén el aliento conmigo. Esto no es espectáculo, es testimonio que el mundo intentó olvidar. Si deseas viajar con nosotros a través de los silencios que la historia dejó atrás, entonces atiende esta invitación. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete al canal ahora y activa las notificaciones para no perderte ninguna de nuestras investigaciones. Ahora regresemos a la casa que crujía y al campo que recordaba. Al amanecer la casa gimió como un barco anciano, estirando sus costillas contra el primer calor del día. Las tablas del porche soltaron polvo del color de la harina vieja. Dentro la cocina respiraba quedo, como si se hubiera dejado allí un animal dormido para montar guardia. Brasas tapadas, una tetera ennegrecida, una sartén de hierro curada por años de hambre. En esta habitación, el tiempo tenía dos medidas, lo que tardaba en levar el pan y lo que tardaba un hombre en tragarse una orden. El camino principal de la plantación corría como una cicatriz entre la casa y los campos. Cipreses y magnolias guardaban su propio consejo, levantando sus sombras tan livianas como velos negros del rostro de una viuda. El capataz, el señor Harlan, llevaba el látigo como una corbata cortada de nubarrón. No usaba palabras para hablar cuando las miradas podían magullar con la misma limpieza. Sus botas golpeaban la tierra apisonada con el ritmo de las reglas. El verano hacía su viejo trabajo. Volvía el aire una manta húmeda y las horas una cadena. Las hileras de algodón yacían boquiabiertas, sedientas de manos. Los fardos vendrían después. Por ahora, solo estaban los interminables capullos blancos y el chasquido pardo de las cáscaras de las cápsulas, el pinchazo sanguinolento de espinas que habían aprendido la forma de los dedos. Los niños perseguían una sombra que nunca se quedaba. Los viejos contaban sus huesos como la marea cuenta rocas, uno por uno, como si cada uno fuera una cuenta de rosario, como si cada uno guardara un recuerdo dentro. En la casa grande, el azúcar susurraba en tarros y las hojas de té respiraban desde sus tumbas de lata. Las cucharas tintineaban como pequeños martillos, sellando un ataúd. Los estantes de la despensa alineaban harina en sacos vencidos, manteca en lozas, sal que conocía el sabor de las lágrimas. El pan era el latido de la casa. Cada día levantaba, cada día se cortaba, cada día se untaba y era alabado por bocas que jamás aprendieron la gramática del hambre. Las campanas de la mañana no eran campanas en absoluto, sino el graznido del cuervo, el mugido del ganado, el cubo de madera golpeando el brocal del pozo. El humo subía, las órdenes salían. Los nombres se enrollaban y desenrollaban como bramante. En los escalones del frente, un periódico yacía como un perro dormido, sus titulares jadeando sobre aranceles, elecciones, tratados, cosas que sabían al desvelo de otros hombres. En los cuartos las noticias llegaban en polvo y rumor. Un nacimiento anoche en la cabaña de la esquina, un diente perdido por la podredumbre, una canción que se despertó tarareándose en la garganta de una mujer que recordaba un río lejano. Las estaciones no eran 4 sino 2, trabajo y el dolor entre medias. El invierno había traído alguna vez escarcha crujiente como sábana nueva, pero ni entonces los campos dormían, solo susurraban. El verano, en cambio, era un tirano, y las cigarras su coro, serruchaban el día hasta volverlo aserrín. La casa seguía intentando ser santa como una iglesia, lino almidonado como escritura, plata brillante como mentira limpia, tablones fregados hasta que la madera recordaba su primer bosque. Pero la santidad nunca llegaba al suelo de la cocina, nunca cruzaba el umbral de los cuartos, nunca se agachaba a recoger un cuenco caído sin regañar la mano que lo dejó caer. El señor Harlan guardaba su libro de cuentas junto a la cama, cuero gordo de aritmética y pecado. Los nombres desfilaban allí como condenados: Isaac, Ruth, Jacob, Dina, Moisés, Lea, abonos por labor, cargos por aliento. Contaba los azotes como si fueran monedas. Escribía a veces la palabra pan, pan consumido,
pan entregado, costo del pan, y nunca una sola vez la palabra hambre. Tenía una manera de entrar en una habitación que hacía que la habitación se disculpara por ser pequeña. Y sin embargo, incluso los tiranos tienen hábitos humildes como los de cualquier granjero. Cada tarde de domingo exigía una hogaza aún tibia, una corteza que crepitara como un secreto al cortarla. Lo llamaba descanso cristiano. El cuchillo cantaba sobre el lomo del pan y la mantequilla se ablandaba en los bordes como una misericordia intentando hacerse creíble. Comía la mitad, guardaba la mitad y dormía con la ventana abierta como si el aire fuera prueba de inocencia. Había una mujer en la cocina cuyas manos sabían el peso de cada cuenco y el ángulo con que cada cuchara debía reposar para aquietar el ruido en la cabeza del capataz. Había un muchacho que traía leña, que chupaba astillas de sus dedos, que miraba el fuego con atención de erudito. Había un hombre que doblaba su silencio en la masa de cada día, que lo amasaba con paciencia hasta que ya no se le pegaba. La casa se creía una suerte de reino. Pero los reinos caen cuando sus ladrillos aprenden a escuchar. Mi nombre es Ra, aunque otras bocas lo han llamado de otros modos. No nací de esta tierra, aunque esta tierra ha fingido ser mi padre. Mi madre me dijo una vez, antes de que su voz se volviera una especie de clima, que el mar no recuerda nombres, solo sal. Aprendí a guardar el mío en el pecho como una semilla seca que quizás sobreviva a una estación que nadie sobrevive. Yo también llevaba un libro de cuentas, aunque nunca tuve uno. Mi libro vivía bajo mis costillas. No tenía tinta sino memoria, ni renglones sino cicatrices. Pasaba sus páginas cuando no podía dormir, que era casi todas las noches, palpaba las entradas viejas como un ciego lee la forma de la luna. Estaba el día en que la espalda de mi hermano Jacob crujió como hielo invernal bajo las tormentas del capataz. Estaba el jueves en que el bebé de Ruth vino de pies y a la mujer que pudo salvarlos se le dijo que la colada de la casa grande tenía sus propias urgencias. Estaba la mañana en que compartí un canto de pan con Dina y vi al perro del capataz mirarnos, queriendo nuestro pan y nuestro miedo. Aprendí la matemática del silencio. Una palabra costaba 3 castigos. Una mirada. 2. Una risa a deshora. Intereses compuestos hasta que te poseían el sueño. Aprendí que la gratitud era un plato que nunca llegaba lleno y que cuando lo hacía, manos se metían antes que las tuyas. Aprendí que el tiempo mismo podía amaestrarse, enseñarle a contener el aliento, a cargar un peso sin preguntar cuál era. Hubo un año en que la helada llegó temprano y mordió las plantas de quimbombó hasta muñones, cuando los capullos de algodón se helaron como pequeños puños. Quemamos lo que teníamos para calentar lo que guardábamos. Arlan se rió al vernos templando las manos sobre una olla donde el agua hervía sin carne. Sopa de nada, dijo, y me levantó la barbilla con el mango del látigo. Suave, como un padre. También eso lo anoté, en mi libro donde guardo una línea para los gestos gentiles que más hondo cortan. Cuando mi madre murió, fue una muerte callada, pulmones volviéndose tela fina, el aliento alzando una pequeña tienda que se hundía con cada exhalación. Le di de beber sorbos de agua con una cuchara, cuyo cuenco había sido abollado por otra boca hacía tiempo. Sonrió una vez, una islita de luz en una noche larga, y me tocó la muñeca. Ezra dijo, guarda el pan bueno para el final. Entonces no lo entendí. Ahora sí. Creo que un hombre no elige la venganza. La venganza elige al único hombre que ha aprendido su lengua. La mía vino vestida de paciencia. Me enseñó el oficio de esperar, el arte lento de reunir. Fui juntando horas como una lavandera junta alfileres, cada pequeño punto escondido hasta que hubiera que hacer el vestido. Junté miradas también. La manera en que masticaba Harlan, cómo siempre bebía agua antes de comer pan, cómo le gustaba la corteza morena como campo en agosto, cómo cerraba los ojos tras el segundo bocado, como si nada en la habitación pudiera sorprenderlo por un aliento entero. Me volví la sombra de la cocina, aprendí los modos tímidos de la levadura, como prefiero una mano dulcificada y una sala sin voces altas. Aprendí la sal como un salmo, como un pellizco podía volver honrado a un cuenco. Aprendí que la harina flota en la luz como un enjambre de pequeños fantasmas, cada uno una historia que antes estuvo en un campo. Aprendí los humores del horno, el silencio de la ceniza, las 2 lenguas del fuego, una que cocina y otra que arruina. Cargué la masa como a un infante, doblé el silencio en cada vuelta. Los libros hablan del veneno como si fuera un demonio que salta. Pero el veneno no es un salto, el veneno es una lección. Se sienta, estudia, espera un huésped como la memoria espera el olor adecuado. Las ancianas conocían una docena de maneras de arruinar un cuerpo, raíces que enseñan al corazón a olvidar, vallas que convencen a la sangre de andar más despacio.
No les pregunté. Habría puesto sus nombres en mi libro, allí donde guardo a los que no sobreviven, y yo quería que todas vivieran. Lo que me llegó como un don de mirar. En el almacén donde los tarros esperaban como prisioneros, había un saco de centeno que nunca horneaba bien. La lengua del capataz prefería el trigo, miga suave, cúpula noble, la blanca jactancia de ello, mientras las mesas bajas tomaban lo que el almacén ofrecía. Una vez, tras un mes húmedo, el centeno tenía un olor desviado, verdoso, como el aliento del río cuando guarda un secreto. Las mujeres se santiguaron como sus madres les habían enseñado, distintos nombres para el mismo miedo. Aquel año, el pan de ese centeno hizo que los hombres se sintieran livianos y extraños. Los ojos se agrandaban. La risa llegaba en lugares equivocados. El capataz dijo que era pereza disfrazada de nervios. Eso también lo anoté. La alegría peculiar del centeno, la manera en que doblaba el sonido. Ergot, dijo una vez el médico cuando tomó té en el porche, una palabra educada que se sentía como freno en caballo bravo. Pero movieron el saco, cambió el tiempo, los campos nos necesitaban sobrios. La paciencia tiene su propia hambre, no se sacia con semanas, quiere años para masticar, así que la alimenté. Aprendí dónde dormía la llave del almacén. Aprendí que el moho tiene calendario y que los calendarios pueden ser sonsacados. Aprendí que en la humedad adecuada y el momento debido, una cosa buena puede estropearse lo justo para pasar inadvertida por un hombre que jamás esperó que la cocina contestara. Mi libro se llenaba. Hay una página titulada Susurros de Navidad, la noche en que Harlan arrancó a Lea de su puerta mientras las estrellas miraban a otro lado. Hay una página titulada El sermón de la soga, cuando hizo bailar a Jacob sobre la nada por robar un puñado de semillas que ni Dios mismo podría haber pesado. Hay una página titulada Dientes de Julio, el día que sangré en la tierra y probé hierro y supe que el hierro había aprendido a amarme. Las últimas palabras de mi madre volvieron. Guarda el pan bueno para el final. Las doblé en la masa de mis días hasta que fueron parte de mí, no una frase sino un método. El pan subiría, el final vendría tibio. La casa tenía sus rituales, y los rituales son los puntos ciegos de los tiranos. Pan del domingo, una hogaza para el capataz, otra para la mesa, otra para la humildad de la semana. Le gustaba la forma llamada sombrero de cura, una copa redonda y orgullosa, una pequeña arista donde la masa se abría al crecer. Le gustaba marcarla con una cruz, no por piedad, sino porque decía que ayudaba al calor a entrar limpio. Empecé con pequeñas obediencias, las que engañan al vigilante haciéndole creer que estás contento de ser vigilado. Pulí la mesa de amasar con manteca hasta que brilló. Limpié el cesto de levado con un cepillo de paja y bramante. Forré el fondo de la olla de hierro con hojas de castaño para que la corteza no se quemara. Canté cuando cernía, himnos sin palabras. La cocinera, tía Mercy, me oyó y asintió como quien recuerda un camino. El silencio hace buen pan, dijo. El ruido lo enoja. Hay un saber que no es brujería ni ciencia. Nace donde la supervivencia se adelgaza de tanto frotarse. Encontré de nuevo el centeno, otro saco, otra estación húmeda. Aprendí a provocar el florecimiento que necesitaba. Lo justo para que el corazón de un hombre orgulloso se descuente. Lo justo para que su sangre olvide la senda que debe tomar. No el grito del asesinato, sino un pábilo apagado entre dos dedos. Requería clima, paciencia y el engaño cuidadoso del aire. La harina es un paisaje, si miras de cerca, tiene colinas y barrancos, recuerda el viento que la trajo. El centeno, cuando enferma, guarda un olor que el trigo no puede esconder. Pero hay máscaras, melaza vertida en cinta, un dulce río para ahogar un susurro verdoso. Leche escaldada y enfriada para domeñar lo que hablaría demasiado pronto. Una corteza horneada más oscura, un himno cantado un poco más alto, una puerta abierta para que el aliento de la cocina saliera antes de que cualquiera preguntara por qué lo retenía. Estudié el día de Harlan como un cazador estudia huellas. Nunca comía comida completa en un día de cuentas. Probaba, masticaba como juez oyendo un caso que no vale su tiempo. Pan primero, mantequilla. Luego agua, luego carne si creía simple el clima. Necesitaba que el pan fuese la primera palabra y la última. La mañana que escogí vino con una niebla que hizo al mundo parecer recién borrado. Los árboles llevaban su propio aliento como chales. El cielo aún no sabía qué clase de día quería ser. Encendí las brasas con suavidad. Mezclé la esponja la noche anterior, el preludio del pan, un pequeño reino de burbujas que hablaban el idioma de la paciencia.
Tía Mercy no me preguntó nada, lo cual fue misericordia. Sus ojos eran 2 monedas. Me pagó con su silencio. Cerní, salé. Dejé que la esponja tragara la harina como santo que recibe una visión. Doblé mi hambre dentro de la masa. Mis manos se volvieron amasijo. Puño, talón, giro, pliegue, reposo. La masa respondía, terca al comienzo, luego dócil, rencorosa al principio, después lista. En otro cuenco, el centeno aguardaba, su flor invisible para quien no vive por la nariz. Lo usé como se usa una especia, medido, escondido dentro de lo familiar. Hay un momento en que la masa deja de resistirse y empieza a creer. Es un momento humano también. Tal vez un niño cuando duerme por primera vez en casa ajena sin llorar. Tal vez un preso cuando la cadena le parece lo bastante cinturón como para olvidarla a la hora de comer. Formé la hogaza con una firmeza que tapiaba mi temblor. La rajé con la cruz que él gustaba. Susurré otra cruz dentro del pecho y no le dije lo que significaba. El pan es un reloj. Si fermenta lo suficiente, la hora que necesitas llega por su propia voluntad. Esperé. Lavé el cuenco. Limpié la mesa 2 veces y una más para convencer a mis manos de que habían terminado. Avivé el horno hasta que cantó. Luego lo dejé a callar. Metí la hogaza y la cocina inclinó su cálida cabeza. El tiempo pasó como un recuerdo dolorido, lento y recurrente. Afuera los campos ya se cosían con trabajo, hileras de espaldas, un edredón que nadie tenía derecho a envolverse. Las botas de Harlan sonaron en el porche. El libro de cuentas metido bajo el brazo hizo chirriar el cuero como cosa viva. El perro tomó su sitio en el umbral, con los ojos en la mano que le daba sobras de crueldad. La hogaza salió bruñida, orgullosa, escondiendo lo que escondía como esconde una viuda el saber de que su marido fue a la vez hombre y tormenta. Unté su corteza con mantequilla derretida hasta que brilló como promesa alguna vez cumplida. La puse sobre la rejilla y escuché. El pan habló entonces, un murmullo frágil al exhalar. Tía Mercy cerró los ojos ante esa cancioncilla. Amén, dijo, como si una oración hubiera sido respondida sin haber sido pedida. Solo quedaban la mesa y sus ceremonias. El cuchillo yacía junto a la hogaza como lengua de plata. La mantequilla se ablandaba en su propia humildad. Coloqué una jarra de agua, limpia, fría, intachable, en la cabecera. El aire no llevaba alarma. Había bañado la cocina en lo ordinario, y lo ordinario es el manto que vuelve invisible el peligro. No pensé en el final. Pensé en cada paso como si surcara una hilera, un pie, luego otro, una semilla, después otra. Puse la hogaza ante él cuando entró, el sombrero en la mano mientras espantaba el polvo de su muslo, una intimidad reservada a hombres que sienten que el mundo es mueble. Se sentó, no bendijo nada, asintió al pan. Buena corteza, dijo, no a mí, sino a la habitación, como si la casa misma lo hubiese arreglado todo. Tomó el cuchillo. Apretó. La corteza cantó su pequeño crack, y entonces la rebanada yació ante él. Vapor alzándose como el espíritu que dicen se va en el último aliento. Hay actos que llegan como tormentas, y hay actos que llegan como domingos, quedos, inevitables, santificados por la costumbre. Alzó la rebanada y dio un mordisco. El pan cedió con un suspiro. Masticó como siempre, masticaba, como si la paciencia fuera una virtud inventada por él. Yo miré el segundo bocado, siempre el segundo, el que relaja a un hombre en la confianza. Alcanzó el agua, como siempre, y tragó en esa pequeña pantomima segura de un rey consumiendo un reino. Afuera, una mula rebuznó a una mosca. Un pájaro tocó 2 veces en las contraventanas como si imitara una puerta. La cuchara de tía Mercy tintineó en una olla como aplauso cortés. El perro movió la oreja y volvió a tumbarse, porque los perros guardan fe a las rutinas aun cuando las rutinas son pecadoras. Siguió comiendo. La cruz que había cortado se extendía en la miga como mapa de un país donde trigo y centeno hacen su alianza inquieta. Me dijo que cortara un trozo para mí. Lo hice, con precisión, y lo dejé en un plato aparte que nunca llevé a la boca. Sonrió sin mirar, habiendo añadido otra línea a mi libro imaginario, una que decía: Ezra obedece. No recuerdo respirar. Recuerdo ser respirado. La habitación tomó inhalaciones y exhalaciones largas y lentas como si decidiera si mantenernos a ambos vivos. Al fin dejó la rebanada y se limpió los dedos en el paño como si la absolución se comprara con lino. Buscó su libro y lo abrió en el lugar donde los nombres se cuadran a la atención. Entonces el cuarto se corrió, quizá una fracción a la izquierda. Un vaso guiñó en el borde de la mesa. Frunció el ceño como se frunce cuando una frase se porta mal. Su lengua persiguió un gusto que no sabía nombrar.
El color de su cara no se vació, se reacomodó. Parpadeó sin creer que la cocina pudiera hablar sin que él hiciera pregunta. Calor, dijo, aunque no era calor lo que venía por él, sino una suerte de fuego callado en la casa de la sangre. Alzó la jarra de nuevo. El agua se tomó su tiempo, como si la garganta se hubiera vuelto camino angosto. Dejó la jarra no donde correspondía, sino sobre el libro mismo, humedeciendo la página. Me miró, y por primera vez sus ojos no supieron dónde ubicarme. El perro se alzó, incierto. Tía Mercy mantuvo la espalda vuelta con la precisión de un ángel que ha visto demasiado y piensa seguir siéndolo. Me acerqué apenas, no para ayudar ni para atestiguar, sino porque el momento tenía la gravedad de un pozo y los cuerpos orbitan lo que han pasado años atrayendo hacia sí. La mano le fue al pecho, no con drama, sino como quien ajusta un botón flojo. El aliento se le acortó, luego se alargó en sitios equivocados. Intentó ponerse en pie. La silla rascó el suelo con una protesta que sería el chisme de los cuartos toda la semana, como la silla contó la historia como viejita con mucho tiempo. Buscó el borde de la mesa. El cuchillo se volvió y lo miró con la atención opaca de un gato bien alimentado. No maldijo. No oró. Buscó su libro como si las sumas pudieran rescatarlo. La página había bebido parte del agua y ahora lucía una ampolla de pulpa donde mi nombre había yacido como mosca bajo vidrio. Estiró de nuevo la mano hacia el pan, como los hombres estiran hacia sus primeras explicaciones. Quizá fue la mantequilla, quizá la leche, quizá el centeno. Masticó otra vez para probar la hipótesis que el destino le había metido en la boca. Vi, en el espacio entre dos alientos, el campo afuera, como si la casa se hubiese vuelto vidrio y las hileras un himno visible a través de los muros. Los hombres agachados, las mujeres enderezándose, los niños aprendiendo la geometría de la ausencia. El cielo en pie, terrible como testigo que no parpadea. Los cuervos dieron un paso más, hacia el saber, no hacia la carne. Entonces se venció, como un porche que se ve bajo demasiado sentarse. El sombrero cayó al suelo y quedó con el ala hacia arriba, cuenco mendigo. El libro resbaló a su regazo. El cuchillo se apoyó en la hogaza como cansado de su vida útil. Hizo un sonido como puerta cogida por viento súbito, un breve, sorprendido o que no fue palabra del todo. No lo toqué. A menudo me preguntan, en el silencio de la memoria, si pude. La verdad es que ya lo había tocado. La lluvia, el tiempo, la levadura de su propia creencia de que nada en esta casa importaba más que su voluntad. El pan no lo persuadió a morir. Solo le enseñó la verdad que lo venía amasando desde siempre. Polvo eres, y el polvo tiene excelente memoria. Se deslizó de lado, con cuidado, como intentando no perturbar los modales de la mesa. La silla volcó. El perro ladró una vez, una sola pregunta. Y no más. Tía Mercy dejó su cuchara y vino al quicio, pero no cruzó el umbral. Me miró, y algo caminó entre nosotros, invisible y solemne como un portador de féretro. Pasos en el pasillo. El ama de llaves, el chico de la leña, la criada del agua, todos llegaron como si los llamara una campana que nadie tocó. Vieron el pan, la mantequilla, el cuerpo, e hicieron la señal que cada cual sabía, cruces, susurros, manos a la boca. Retrocedí a la sombra más vieja de la cocina, donde el humo hace tiempo frotó su negro en la pared. Mantuve quieta la cara, mantuve cerrado mi libro. Afuera, el día siguió porque al día no le queda otra. El algodón no lloró, las mulas masticaron. Una pluma azul llegó al umbral y tembló allí, como una frase reacia a decirse. Hubo charla de médicos y de ve por el amo y de corre por ayuda. La gente corrió. La ayuda no llegó. Harlan ya había entrado en un sitio donde el pan se perdona o no se recuerda en absoluto. El duelo, en la casa grande, prefiere zapatos ruidosos. Repicaron. Riñeron con el aire, trajeron al médico que se quitó el sombrero y se lo puso de nuevo como si la modestia devolviera el aliento a un pecho que había decidido lo contrario. Olfateó el pan, frunció la mantequilla, no probó ninguno. Escribió algo en un papelito que sería registro de lo irregistrable. Corazón, dijo, como si los corazones fueran dados a soltar secretos cuando la pluma los conmina. En los cuartos, la noticia llegó como clima, primero un viento que alzó cabezas, luego un silencio que volvió a clavarlas. Los niños miraron a los quicios como si los quicios pudieran explicarse. Los viejos se sentaron un poco más derechos en sus tocones y machacaron tabaco con una deliberación que parecía rezo. Las mujeres sujetaron sus regazos con ambas manos, como evitando que el mundo se subiera a ellos y se pusiera cómodo. El perro aulló una vez, luego encontró sombra,
y se recostó dentro. Los campos aprendieron un silencio nuevo, un silencio que hacía parecer indiscretas a las cigarras. Algún petirrojo siguió cantando, prueba de que algunas canciones no consultan las noticias antes de salir. El sol fingió no notar el cambio, que es la única manera en que los soles sobreviven a su trabajo. Hubo rumores tan variados como la gente que los necesitaba. Que el centeno se había vuelto, que la mantequilla se guardó demasiado cerca del fogón, que una maldición cayó sobre la cocina por una mujer a la que una vez obligaron a restregar el escalón con agua tan fría que le enseñó a sus huesos lengua nueva. Que se vio a un hombre con sombrero de trapo cerca de la casa la semana pasada, y es sabido que los hombres con sombrero de trapo traen travesuras. Que una sombra cruzó el pozo y no volvió a su dueño. Que el pan quedó poco hecho. Que el pan quedó de más. Que el pan estuvo perfecto, y eso era sospechoso. Los vecinos vinieron como cuervos cuando se ara un campo, listos para comer las perturbaciones. Se pararon en el porche y representaron los rostros apropiados. Susurraron palabras con encaje, preguntaron quién había horneado el pan y se les dijo, la cocina. Asintieron, satisfechos de que las cocinas actúan sin manos. Hallaron el libro húmedo. Los nombres se habían corrido unos en otros como primos en velorio. El sobrino del capataz metió un dedo en la mancha y lo lamió. Una tontería que el duelo permite a los desuncidos. Declaró el sabor común, que era la única seguridad que le quedaba. El médico guardó una moneda. El amo midió la cerca con los ojos, como si tablas mantuvieran fuera lo que ya había ocurrido. Nadie pronunció mi nombre. Tía Marcy tampoco dijo el suyo. La cocina siguió en lo suyo con la dignidad de iglesia después del escándalo. Los oficios continúan. Los pecados se tratan en el patio. El horno se enfrió, sin vergüenza. El cuchillo durmió en su cajón. El cesto de levado colgó de su clavo como corona a la espera de su próximo rey. Esa noche los cuartos exhalaron. Nos sentamos en banquitos bajos. La luna rascó su uña fina sobre los pinos. Alguien tarareó una tonada que había perdido sus palabras cruzando el océano. Dina pasó un canto de pan al chico de la leña. Él lo tomó con ambas manos y comió con la gratitud cuidadosa de los casi hambrientos. Nadie mencionó la casa grande. Nadie mencionó la cocina. Hablamos de lluvia y de una vaca que necesitaba remedio en la pezuña y de un agujerito en un techo que había aprendido a ser ventana. El amo asignó a un hombre nuevo para contar nuestros alientos. Llevaba el látigo con menos imaginación, sus botas intentaron el ritmo viejo y no acabaron de hallarlo. Comió pan de maíz el siguiente domingo y lo llamó correcto. Mantuvo 2 vasos de agua junto a su plato y uno cerca del suelo para el perro, y nos miró como un reloj mira un cuarto. No con crueldad, pero con la certeza de que su medida es la única medida. Cuando llegó el predicador nuevo a verter palabras sobre la tumba del capataz, habló del trigo y la paja y de la cosecha del Señor. Elogió al pan por ser el bastón de la vida y advirtió contra la tentación que sube como levadura. Yo estuve atrás con las manos escondidas en sí mismas. La tierra me apretó el frío a través de los zapatos. La piedra aún no había sido grabada con fechas, y así la tierra misma guardaba el número de sus años. El cielo abrió y cerró su azul como si parpadeara. En los periódicos, unas líneas. Muerte de un capataz. Apoplejía súbita. La tinta secó y el papel siguió a tarifas de flete y precio del algodón y el discurso de un senador. La tajada del mundo que era nuestro mundo volvió a su labor, porque ¿qué más puede hacer un campo sino ser campo? Y sin embargo, algo se había movido, como puerta en casa vieja aprendiendo a cerrarse con clic nuevo. Las mujeres hornearon con espalda más recta. Los hombres alzaron sus sacos como si el peso hubiera hecho pacto con ellos. Los niños jugaron un juego llamado pan de domingo, donde un niño se sienta con ojos cerrados y los otros pasan una corteza a sus espaldas hasta que la canción termina y ha de elegirse otro juez. En mi pecho el libro pasó su propia página. Quedaban muchas entradas, muchas deudas que el mundo cargaba como si fueran plumas. El pan no terminó con el hambre, solo le habló en una lengua que respetó. Me acosté en mi estera y vi a las vigas caminar la oscuridad. Dormí. Desperté. Mantuve las manos abiertas en el sueño, como esperando que el pasado me pusiera algo en ellas. Los años hacen lo que siempre han hecho. Se doblan en abrigo, y los vivos lo visten les venga o no. La casa aguantó los temporales. El porche aprendió un crujido nuevo. El perro olvidó el sonido que lo despertó. El centeno iba y venía como hacen las estaciones,
sus fantasmas en silencio, salvo en esas noches cuando el río suda y las ranas predican hondo. Una historia empezó a moverse, quedó al principio como el roce de faldas en pasillo de iglesia. Decía que una vez en esa casa el pan respondió. Decía que una hogaza puede ser más que harina y agua, puede ser un recuerdo levantado a plena altura. Decía que en Georgia hay un campo donde los cuervos vuelan más bajo y el trigo se inclina respetuoso cuando cierto viento baja de las colinas. Decía que en las tardes de domingo, si escuchas junto a la puerta de la cocina, puedes oír una corteza quebrarse sola, una, dos veces, como un par de nudillos preparándose para la oración. Los niños juntan relatos como los bolsillos juntan pelusa. Este lo rodaron entre dedo y pulgar hasta volverlo lo bastante blando como para llevarlo sin miedo. Alcanzó otras plantaciones donde las ventanas eran color de humo. Cruzó un río en la espalda de la risa de un barquero. Se subió al sermón de un predicador y se plantó allí como parábola que rehúsa nombrarse. Algunos dijeron maldición, algunos dijeron el Señor, algunos dijeron una mujer de cofe azul que sabía los nombres de cada planta que crece a la sombra. Algunos dijeron un hombre capaz de doblar el silencio como mujer dobla sábanas, esquinas perfectas, líneas veraces. No deseo ser héroe ni fantasma, solo anhelo exactitud. Subió una gasa, cayó un hombre, el mundo no cambió y sin embargo sí. Como pan ahora con un cuidado que linda con la reverencia. Desgarro pequeña mi porción. Dejo el canto para quien venga después. Mantengo limpio el cuenco, porque los cuencos recuerdan. A veces doy gracias a la levadura en voz alta, para oír a algo vivo responder en burbujas. Una vez, años después, caminé el borde del campo al anochecer, la hora en que las penas aflojan el cinturón y se sientan contigo sin pedir permiso. Las luciérnagas predicaban sermones en su luz breve. La casa exhaló su día. Pude oler una hogaza enfriando en algún sitio lejano, su aliento alzándose como viejo himno que nadie escribió, pero todos sabían. Pensé en el consejo de mi madre, guarda el pan bueno para el final, y entendí que no había querido decir muerte, sino justicia, una porción guardada para el día en que un alma hambrienta más lo necesite. Preguntarán quién lo hizo, pedirán prueba, medidas, testimonios firmados con nombres propios. Pero la verdad vive en sitios más pequeños, en una miga que se pegó al labio de un lino, en un cerco de agua sobre un libro de cuentas donde los números marcharon alguna vez en formación cruel, en la pregunta única de un perro, en una silla de madera que recuerda el peso que se dio. La verdad camina descalza por cocinas. Mantiene la voz baja. Espera a que los cuartos se vacíen, entonces habla. A veces se confunde con el asentarse de la madera vieja, pero quienes han vivido con ella conocen la diferencia. Si vas allí, a esa casa o lo que quede, párate junto al horno frío. Presiona la palma contra el hierro ennegrecido. Puede que sientas un leve calor que no pertenece al presente. Puede que oigas moverse la ceniza como si hiciera sitio a alguien. Y si, por azar, una brisa de los campos escurre y te eriza el vello de la muñeca, quizá pienses por un momento que una mano ha pasado sobre ti en bendición o aviso. Tal vez ambas. El libro en mi pecho ya no repica. Descansa abierto en una página donde la tinta se corrió hasta tomar la forma de una hogaza. Aún hay deudas. Las habrá hasta que la tierra concluya su aritmética. Pero en esa página una línea cruza un nombre, no como borrón, sino como reconocimiento de que una suma fue saldada con una moneda que el opresor no creía que existiera. Paciencia amasada, silencio, templado, memoria marcada con una cruz. Y así el relato sigue. Pasan murmullos en cocinas, en campos, en la sombra angosta detrás de un ahumadero, en el suspiro entre el segundo y el tercer amén de un predicador. No exige fe. Se sienta, espera, leva, se pone ante ti con humilde orgullo. Y cuando llega el cuchillo quiebra, suave, 2 veces, recordándole a quien lo oiga que la venganza no siempre grita fuego o acero. A veces parte el pan. Escucha, la casa está quieta ahora. Los campos dormitan, sus párpados verdes pesados. En algún lugar una hogaza se enfría y habla su pequeño, frágil idioma. En algún lugar se cierra un libro de cuentas. Y en algún lugar, en las viejas cocinas del mundo, manos pacientes se sacuden la harina de las palmas y, sin triunfo o sin vergüenza, levantan el silencio, tibio como un milagro, fuera del horno.